Ирыстон хохӕй быдырмӕ у дзуарджын бӕстӕ. Ирыстон хуссарӕй цӕгатмӕ у зӕдты бадӕн. Минӕй фылдӕр ис Иры хӕхбӕсты рагон куывддон бынӕттӕ. Бирӕ цымыдисаг таурӕгътӕ баст ис сӕ равзӕрдимӕ. Фӕлӕ уӕддӕр се ппӕты хсӕн бӕрӕг сӕрмагонд бынат ахсы Хетӕджы къох, тымбыл хъӕды дзуар. Алкӕмӕн дӕр зындгонд у Ирыстоны йӕ равзӕрды ӕмбисонды таурӕгъ. Кӕддӕр Лӕгты дзуар куыд фервӕзын кодта ирон кувӕг лӕппу Хетӕджы ӕмӕ йын йӕ курдиатмӕ гӕсгӕ хъӕдӕй ӕнӕхъӕн къох ӕнусон бӕлӕстимӕ куы систа ӕмӕ йӕ лӕгъз быдыры куы февзӕрын кодта. Таурӕгъ бӕргӕ зоны алчидӕр, ӕрмӕст ма йын йӕ мидисыл дӕр куы асагъӕс кӕниккам не ппӕт дӕр, уӕд уый хорз уаид. Фыццаджыдӕр, лӕгты дзуар чырыстон динмӕ ӕмӕ Святой Георгимӕ кӕй ницы бар дары. Хетӕг кӕй уыдис ирон лӕг Иналы фырт ӕмӕ йын ӕргом ӕххуыс кӕй бакодта йӕ фыдӕлты сыгъзӕрин лӕгты дзуар, абоны онг ирон адӕм зӕрдиагӕй кӕмӕ табу кӕнынц, уый. Иутӕ фыссынц, кӕсгон уыди ӕмӕ, дам, чырыстон дин райста, ӕмӕ, дам, ӕй уый тыххӕй расырдтой йе фсымӕртӕ. Иуы аккаг ма афтӕ дӕр фыссы, мӕнӕ кӕцӕйдӕр фос тардта, зӕгъгӕ. Уыдонӕй иу дӕр раст ныхас нӕу, уымӕн ӕмӕ куыд скуывта, ууыл дзӕбӕх куы ахъуыды кӕнӕм. Йа Уастырджи, Хетӕгӕн йӕ бон хъӕдмӕ нал у, фӕлӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд хъӕд Хетӕгмӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ скуывта Уастырджимӕ, уый чырыстон куы уыдаид, уӕд Чырыстимӕ куывтаид. Уӕдӕ ӕнаккаг адӕймаг куы уыдаид, уӕд ын Хуыцау дӕр ӕмӕ Уастырджи дӕр нӕ баххуыс кодтаиккой. Уый уыди сыгъдӕг лӕг, сыгъдӕг ирон лӕг. Йемӕ уый тыххӕй ӕнусты йӕ ном дӕр баззади ӕмӕ мӕнӕ йӕ номыл цы къох и, уый дӕр цал нусил цӕуы, уый бӕрӕг дӕр нӕй. Йемӕ ныл афӕдзӕй-афӕдзмӕ ирон адӕмыл йӕ бӕрӕгбон дзӕбӕхӕй куы цӕуа, уыцы хорзӕх уӕд не ппӕт дӕр. Хетӕг Иналы фырт Инал кӕсгон нӕ уыди, Инал уыди ирон. Нӕ фыдӕлтӕй баззади ном, диссаджы ӕрдхӕрӕны ном Хетӕг. Ӕмӕ бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, Хетӕг цы ныхас у, уый, фӕлӕ нӕ рагон ӕвзаг, нӕ фыдӕлты ныхасмӕ, нӕ фыдӕлтӕ нарт хӕтӕнты хӕтӕг уыдысты. Скӕсӕнӕй-иу ныгуылӕнмӕ хъуамӕ ацыдаиккой. Хурӕн йӕ ныгуылыны онг чи цыдис, уыдон хуыдтой хӕтӕг. Хӕтӕнты чи фӕхы, хӕтӕг. Мӕ ацы лӕппуйыл дӕр уыцы ном уый тыххӕй, уадз мӕ, дам, хӕтӕнты хӕта ӕмӕ йыл хӕтӕг сывӕрӕм. Не взаджы, нӕ ирон ӕвзӕгты, нӕ ирон хъуыддӕгты царды мидӕг хӕтӕг ӕмӕ дзы хетӕг ном рауадис нӕ рагфыдӕлтӕм. Ӕмӕ табу йӕ рухс номӕн. Куыд дзурынц, афтӕмӕй-иу тымбыл хъӕды лӕгты дзуары адӕм арӕх уыдтой йӕ кувӕн боны хӕдразмӕ. Арвӕй, дам-иу цӕхӕркалгӕ ӕртахт, рухс кодта йӕхӕдӕг дӕр, йӕ бӕх дӕр. Фенынц ӕй урс боцъо зӕронд лӕджы хуызы, урс кӕрцы, комкоммӕ бакӕсын ӕм ничи фӕразы. Зӕгъынц, Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕг уырдӕм хӕстӕг немыц арӕзтой хид ӕмӕ сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой Хетӕджы къохыл. Фӕлӕ кувӕндоны уый куы базыдтой, уӕд ӕм ӕввахсдӕр нал бацыдысты. Кувӕндоны уаздзинад банкъардтой. Фехъусӕн ис диссаджы цаутӕ йӕ ӕргом ӕххуысы тыххӕй. Афтӕ цалдӕр азы размӕ Хетӕджы къохы бӕрӕгбон рӕстӕг иу дзӕуджыхъӕуккаг чысыл лӕппу хъӕды фӕдзӕгъӕл ис ӕмӕ дзы дыууӕ ӕхсӕвы баззад. Йӕ ныййарджытӕ афтӕ ӕнхъӕлдтой ӕмӕ йӕ сӕ хӕстӕджытӕ семӕ аластой бӕрӕгбонӕй Алагирмӕ. Фӕлӕ куы базыдтой, уыдонмӕ нӕй уый, Уӕд удаистӕй фӕфӕдис сты тымбыл хъӕдмӕ ӕмӕ уым баййӕфтой лӕппуйы дзӕбӕхӕй сӕ куывддоны раз хъазгӕ. Райдыдтой йӕ фӕрсын, цы ми кодта зыбыты иунӕгӕй тар хъӕды. Ӕмӕ сын саби загъта, хъӕдӕй, дам, мӕ кувӕндоны размӕ иу урсбоцъо зӕронд лӕг ракодта. Стӕй, дам-иу мын бахӕрын кодта ӕмӕ-иу мӕ алы хсӕв йӕ хъарм кӕрцы батыхта. Хӕрзӕрӕджы та Алагирӕй Дзӕуджыхъӕумӕ хастой чындз. Хӕдтулгӕтӕй иу фӕразӕй ӕмӕ се мбӕлттӕм банхъӕлмӕ кӕсыны тыххӕй Хетӕджы кувӕндонмӕ хӕстӕг ӕрурӕдта. Уыцы рӕстӕг Суададжы сӕрмӕ хъӕдӕй стахт цӕхӕркалгӕ бӕх цӕхӕркалгӕ барӕгимӕ ӕмӕ ӕрбадт Хетӕджы кувӕндоны. Уыцы диссаджы цауӕн ӕвдисӕн уыдысты бӕлццӕттӕ се ппӕт дӕр. Ӕргом ӕххуысы тыххӕй иу ахӕм цау ӕрцыди, федтон ӕй мӕхӕдӕг, ӕмӕ дыууӕ сылгоймаджы лӕууынц Хетӕджы бын райсомӕй раджы. Ӕмӕ ӕз ссӕйцыдтӕн уӕлӕмӕ мӕ, дам, акув, зӕгъгӕ мӕ. Ну, молодой лӕппумӕ акуывтон мӕ чызг чи у, нӕ? Ну, иу дӕс азы кӕуыл цыди, ахӕм рӕсугъд хӕрзконд чызг. Ӕмӕ, дам, ӕртӕ азы размӕ фӕтарсти мӕ дзыхӕй нӕ дзуры, зӕгъгӕ. Афтӕ йӕм кастӕн нӕ мӕ мӕхицӕн куыд куывтон, куыд акуывтаин. Афтӕ йын ахӕм диссаджы хӕрзконд чызг уыди, ахӕм нӕ. Мӕ йын зӕрдиагӕй куыннӕ хъуамӕ акуывтаин. Мӕ чызг чи у, нӕ уый чъиримӕ куы февнӕлдтон, уӕд чъири зӕгъгӕ фӕкодтам. Мӕ йӕ мад кӕуын байдыдта. Зонын, нӕ Хетӕджы Уастырджи у фыдбылыз сафӕг. Уый тыххӕй мӕ Уастырджи баххуыс кодта. Мӕ мӕ зӕрдӕ кӕддӕриддӕр имӕ дзуры, уый тыххӕй мӕ ирон лӕг дӕн, ирон ном хӕссын, ирон ӕгъдау. Мӕ, мӕ зӕрдӕ бирӕ цӕртӕ вӕййы. Мӕ зар мын куы вӕййы, уӕд ардӕм ссӕуын, мӕ, мӕ къухтӕ бӕласы сывӕрын, мӕ имӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Мӕ мын фенцондӕр вӕййы. кӕддӕриддӕр. Мӕ зоныс, ай у кадджын бӕрӕгбон Ирыстоны. Мӕ табу нывӕдтал кӕн, нӕхъӕн Ирысты фӕдзӕхстат, ӕххуысгӕнӕг уӕд. Уастырджийы бӕрӕгбон у абонмӕ. Ирон адӕм стӕм мӕ ирон адӕмӕн цы мбӕлы, уый куы нӕ кӕнӕм мах, уӕд нӕ сомбон сӕфтмӕ цӕуы. Мӕ ацы бӕрӕгбон у тынг стыр бӕрӕгбон ирон адӕмӕн. Абон афтид Ирыстон нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕны зонын ахӕм лӕппуты ӕмӕ ирон лӕппутӕ сты мӕ фӕсарӕнты дӕр ӕмӕ абон кувдзысты, йӕ ном нардзысты ӕмӕ сын ахъаз куыд кӕна, ахӕм арфӕ сын ракӕнӕд. Цалынмӕ цалы носы хъуысы ацы табуйаг къохы ирон лӕджы куывд. Цалынмӕ цал азы цӕуынц ардӕм адӕм Ирыстоны алы кӕрӕттӕй. Фӕстаг азты та Хетӕджы къох сси ӕппӕтадӕмон куывддон бынат, ирон адӕмы иугӕнӕг. Уымӕн ӕмӕ йӕ бӕрӕгбоны лӕгты дзуармӕ фӕкувынц дуне алы кӕрӕтты цӕрӕг ирон адӕм дӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы куывд сыгъдӕг ӕмӕ зӕрдӕбын куы уа, уӕд куыд нӕ хъуамӕ уа ӕхцон бӕрзондыл бадӕгӕн. Табу дӕхицӕн дунескӕнӕг, дунесфӕлдисӕг рухсад, кувӕм дӕм, курӕм. Абон стыр бӕрӕгбон у Ирыстоны Хетӕджы бон. Сыгъдӕг зӕрдӕйӕм кувӕм, азӕй-азмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, дзӕбӕх рӕсугъдӕй куыд цӕуарты гайдзгъӕдтимӕ кусӕрттӕгтимӕ кувӕм ахӕм арфӕн раттӕм. Джиди Мыкалгабырты хорзӕх нот, бӕрзонд бадӕг Джиди, табу дӕхицӕн. Кувӕм дӕм, нӕ Иры хӕхбӕсты, нӕ Иры фӕндӕгтӕ, нӕ къӕсӕртӕ, де уазӕг, дӕ бынты цом. Фыдбылызӕй хызт куы дӕн, фыдбылыз сӕфт куы дӕн, амон нӕ фыдбылызӕй фидардӕр куы дӕн, нӕ бӕлццӕттӕ дзӕбӕхӕй куыд здӕхой, ахӕм арфӕн ракӕн. Мыкалгабыр, Реко Мыкалгабыр, Таранджелоз, табу уӕхицӕн, кувӕм ӕм. Фыдбылыз сафӕг стут, амонддӕттӕг стут, нӕ фыдбылызтӕ сӕфт куыд уой, амонд нӕ куыд а. Мыкалгабыр, дӕ зӕй дӕ дурӕй хызт куыд ӕм, ахӕм арфӕн ракӕн. Рагфыдӕлты хистӕр, рагфыдӕлтӕ, фыдӕлтӕ, табу уӕхицӕн, кувӕм ӕм. Цы фарн, цы гъдау, цы кад, цы фсарм, цы ныфс дыл уагътат, рох сӕфт куыннӕ уой, ахӕм арфӕн ракӕнут. Санты хос, сагон, рагон, ӕртӕ зӕды стут, ӕртӕ зуар стут, уе ртӕ хорзӕх нӕ куыд а, ахӕм арфӕн ракӕнут. Санибайы дзуар табу дӕхицӕн, кувӕм дӕм. Афӕдз иу бони хурхӕтӕны бон, еумӕй даргъдӕр бон царды мидӕг нӕй, мӕнӕ бонтӕй афтӕ даргъ куыд уой, ахӕм арфӕн ракӕн. Арвы дуар табу дӕхицӕн, кувӕм дӕм, нӕ арвы дуар ӕхгӕд куы никуы рцӕуа, нӕ хатиаг ӕвзаг сӕфт куы никуы уа, Нӕ фарны къус куы никуы бахуса, ахӕм арфӕн ракӕ. Ӕхсӕвы зӕд табу дӕхицӕн, кувӕм дӕм, не хсӕвтӕ уын дзӕбӕхӕй куыд цӕуой, ахӕм арфӕн ракӕн. Бынаты хицау, табу дӕхицӕн, ды уыныс, нӕ ацыд, не рбацыд, нӕ бынӕттӕ, нӕ бинонтӕ фыдбылызӕй хыз куыд уой, ахӕм арфӕн ракӕн. Сӕрзӕд, табу дӕхицӕн, чызг куы райгуыры, йӕ райгуырӕн бон, йе схъомыл бон, де уазӕг вӕййы, амонджынӕй куыд хъомыл кӕна, ахӕм арфӕн ракӕ. Рвӕды зӕд, табу дӕхицӕн, хъӕуы зӕдтӕ хъӕуы хорздзинӕдтӕ куыд цӕуай, ахӕм арфӕн ракӕ. Фсати, табу дӕхицӕн, кувӕм дӕм, цуаны чи фӕцӕуы, дӕумӕ чи скувы, цӕй фӕдыл ацӕуа, йӕ къухы-иу куыд бафта, йӕ бинонтӕм-иу дзӕбӕхӕй куыд здӕха, ахӕм арфӕн ракӕ. Тутыр, табу дӕхицӕн, фос бирӕ хай куыннӕ фӕуой, ахӕм арфӕн ракӕ. Донбеттыргатаг табу ӕхицӕн, кувӕм ӕм, нӕ лӕугӕдон, нӕ цӕугӕдон нын суарат куыд кӕной, ахӕм арфӕн ракӕнут. Аларды, табу дӕхицӕн, дӕ чъылдыммӕ дын кувӕм де ргом нӕм ма раздах, сывӕллӕттӕ низӕй хыз куыд уой, ахӕм арфӕн ракӕн. Мигъдуагы дзуар табу дӕхицӕн, кувӕм дӕм, нӕ мигъбон, нӕ фӕндӕгтӕ сыгъдӕг куыд уой, ахӕм арфӕн ракӕ. Фыры дзуар табу дӕхицӕн, кувӕм дӕм, нӕлгоймаг йӕ кувинӕгтимӕ дӕ бынмӕ бацӕуы, дунескӕнӕг дунесфӕлдисӕгмӕ хъӕбул кувӕг фӕкувы, ме куывдтӕ дунескӕнӕгмӕ дзӕбӕхӕй хӕццӕ кӕной, ахӕм арфӕн ракӕ. Тыба Уацилла, Уацилла, фос фӕлвӕра, табу ахицӕн, кувӕм ӕм, уалдзӕг куы рбалӕууы, цы гагатӕ байтауӕм, фӕззӕджы бӕркадджын гагатӕ куыд сисӕм, чындзӕхсӕвтӕ, кӕхцтӕ, куывдтӕ, гуырӕнбон, бӕрӕгбон, авдӕнбӕттӕнтӕ куыд кӕнӕм, Тыба Уацилла, хор Уацилла, фос фӕлвӕра, нӕ къутутӕ хорӕй дзаг куыд уой, нӕ касартӕ фосӕй дзаг куыд уой, ахӕм арфӕн ракӕнут. Аменгӕн цӕрӕнбон бирӕ час аходауи уӕлдай. Ӕртӕ дзыхъӕдтӕ кӕстӕрӕн куы фӕдӕттынц, уӕд ын рахизырдыгӕй фӕдӕттынц ацы аходынмӕ. Мӕнӕ афтӕ цӕуынц, сӕхӕдӕг сӕхи вдисынц. Ӕртӕдзыхонмӕ кардӕй никуы внӕлдтой фыдӕлтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ кодтой авд дихы ӕмӕ сӕ кодтой къухӕй. Мӕ алы дих дӕр рахизырдыгӕй райдайын хъӕуы. Мӕн йӕ фӕд цӕуы, хахх дӕр дзи, мӕ йӕ афтӕ дих кӕнут. Кардӕй ма вналут, къухӕй мрӕстдӕр. Мӕнӕ быннаг карз чи у, уый ппӕт стылдӕр вӕййы. Уый та ӕртӕ дих кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ афтӕмӕй ме ртӕ дзыхӕттӕ авд дих ӕрцӕуынц. Бирӕ адӕм куыннӕ фӕкуывтой Хетӕджы къохы, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн дзы уыйбӕрц дзыллӕ адӕм иумӕ уыцы иу бон никуыма уыдаид. Куыд дзурынц, афтӕмӕй ацы аз сусӕны мӕйы фарӕстӕм боны Хетӕджы къохмӕ дардӕй ӕмӕ хӕстӕгӕй ӕрбацыд 5000 адӕймаджы. Уӕлдай ӕхсызгондӕр та уыд уый, ӕмӕ бӕрӕгбоны Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕргълӕуджытӕ сӕ адӕмимӕ иумӕ кӕй уыдысты, иумӕ кӕй куывтой ӕмӕ сӕ фыдӕлты фӕрнӕйдзаг ӕгъдӕуттӕн стыр аргъ кӕнгӕйӕ, Ирыстоны фидӕныл тыхсгӕйӕ, адӕмы иудзинадӕн фидар бындур ӕвӕргӕйӕ, уыйбӕрц адӕмы кӕй сразӕнгард кодтой ӕрбацӕуын ӕмӕ иумӕ бафӕдзӕхсын Ирыстон Хуыцау ӕмӕ лӕгты дзуарыл. Йӕ Дунедарӕг иунӕг кадджын Хуыцау, мӕнӕ дӕм абон Ирыстоны адӕм Цӕгатӕй Хуссарӕй, чысылӕй-стырӕй кувынц, мӕ дӕ хорздзинадӕй цы курынц, йӕ уымӕй сын бахай кӕн. Сау йӕ абон мӕнӕ дӕ кадджын зӕдтӕй иуы бон, Уастырджийы бон. Тымбыл хъӕды дзуар дӕр ӕй хонынц. Ӕмӕ Уастырджи уӕларвы сӕр йӕхӕдӕг зӕххыл йӕ кувӕндӕттӕ. Мӕ зӕххыл йӕ кувӕндӕтты мӕнӕ абон Хетӕджы Уастырджи бын кувӕм. Мӕ дзы цы фарн, цы хорздзинад и, йӕ уымӕй бӕрзкуывд куыд уат, уе ппӕт дӕр Хуыцау уын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Абон бирӕ адӕм кувдзысты, нӕ хистӕртӕ Ирыстонӕн курдзысты. Ӕмӕ цыдӕриддӕр хорзӕй скувой, уыдон Ирыстоныл куыд ӕрцӕуой, Хуыцауӕй зӕгъӕд. Кӕддӕриддӕр кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, кӕрӕдзи уарзгӕйӕ, нӕ Ирыстоны зӕххыл Хуссарӕй Цӕгатмӕ, Хурыскӕсӕнӕй Хурныгӕлӕнмӕ иумӕйагӕй куыд цӕрӕм, ой курӕг дӕр стӕм Стыр Хуыцауӕй ӕмӕ Уастырджийӕ. Нӕ зӕдтӕ, нӕ зуӕрттӕ Ирыстонӕн ӕнӕхъӕнӕй иу кӕнӕнт. Нӕ зӕдтӕ, нӕ зуӕрттӕн иумӕ кувын байдайӕм. Ӕмӕ уыцы иудзинады, уыцы рӕсугъд ахасты нӕ сомбон, нӕ кӕстӕрты сомбон, нӕ фӕсивӕды сомбон рӕсугъд цы уа, хӕрзамондӕй алкӕй дӕр. Рахизырдӕм сси фӕсивӕд, рахизырдӕм! Рагон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ирон дзуары бын рагзамантӕй фӕстӕмӕ зӕрдӕбын ракуывдӕй уӕлдай фидыдтой уӕздан кӕфтытӕ ӕмӕ хъару ӕвзарӕн ерыстӕ. Дзӕгъӕлы-иу нӕ уыдысты арӕзт ӕппӕт стыр кадджын дзуӕртты раз симды фӕстӕ. Симд та у ирон адӕмӕн зӕдты лӕвар, табуйаг кафт. Ис ын ӕмбисонды мидис, рагон дунембарынады арфзонындзинӕдтыл чи нцайы, ахӕм фӕрнӕйдзаг нысан. Уыдис симдӕн алы хуызтӕ, зӕгъӕм, дыууӕ-ӕртӕуӕладзыгон симд-иу кафыдысты сагсур, хъаруджын нӕлгоймӕгтӕ хӕстон балцы размӕ. Ӕмӕ-иу ахӕм симды фӕрцы сӕ ныфс, сӕ хъарутыл авд-авды бафтыд. Уымӕн ӕмӕ бирӕйӕ иумӕ симын иу кодта кафджытӕн сӕ тых ӕмӕ хъуыдытӕ, ӕмӕ афтӕмӕй се хсӕн гуырыд ӕнӕбасӕттон алӕмӕттаг ӕрвон тых. Уымӕ гӕсгӕ Хетӕджы къохы алыварс симд акафыны фӕнд кӕуылты стыр арфиаг хъуыддаг у. Ӕрмӕст кафты бацӕуӕг адӕм ӕппӕтӕй дӕр йӕ арф нысан хъуамӕ мбарой ӕмӕ йӕ раст сӕххӕст кӕнынмӕ зӕрдиагӕй тырной. Ацы аз Симды зиллак ӕрбамбырд кодта 5000 адӕймаджы, ӕмӕ уыдон хъуамӕ ӕрзылдаиккой Хетӕджы къохы алыварс. Уый ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Иуӕй се ппӕтмӕ Симды зӕлтӕ нӕ хъуысыдысты, иннӕмӕй уыйбӕрц дзыллӕтыл иу разамонӕг нӕ аххӕссыдаид. Уымӕ гӕсгӕ дзы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕртон симд нӕ рауад. Фӕлӕ уыйбӕрц адӕмы кӕй бафӕндыд иумӕ батабу кӕнын фыдӕлты кадджын дзуарӕн, кӕрӕдзийы цӕнгтыл хӕцгӕйӕ ӕнгом рӕнхъӕй хуры фӕдыл зилын, уый дӕр у арфӕйы аккаг ӕмӕ ныфсы хос. Фидӕны фӕлтӕртӕ ноджы разӕнгарддӕрӕй кӕй бацархайдзысты нӕ намысджын фыдӕлты бафӕзмын, кафынӕй дӕр ӕмӕ кувыны гъдауӕй дӕр. Уыдонау зӕрдиаг ӕмӕ сыгъдӕгӕй кӕй архайдзысты дзуары бынмӕ цӕуын. Бӕрӕгбон хорз у ӕгъдауӕй, уагӕй ӕмӕ куывдӕй. Мӕ сфӕнды зӕгъын, ирон адӕм нӕ фыдӕлтӕ-иу куы цыдысты бӕрӕгбоны кувӕндоны бынмӕ, нӕлгоймаг уа, сылгоймаг уа, уӕд ын уыди бӕрӕг уагӕвӕрд, бӕрӕг дзаумайы цыдис, бӕрӕг ӕгъдауыл цыдис ахӕм адӕймаг. Мӕ уым куыд бамбарын хъӕуы? Сылгоймаг бӕгъӕмсарӕй нӕ цыд. Йӕ сӕр хъуамӕ хгӕд уыдаид. Мӕ афтӕ хгӕд уыдаид ӕмӕ йӕ сӕры хъуын ма зындаид йӕ сӕрбӕттӕны бынӕй. Нӕлгоймагыл дӕр не мбӕлд бӕгъӕмсарӕй цӕуын. Стӕй цыбырдысӕй цӕуын нӕлгоймагыл не мбӕлд уыцы дуджы махмӕ. Мӕ бон адӕм аххос нӕу. Адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу заман фӕцух сты динӕй, ӕмӕ абон уыцы хъуыддаг фӕстӕмӕ паддзахад здахы. Фӕлӕ адӕм дӕр виппайды раздахӕн нӕй, фӕстӕмӕ ахуыр кӕнын хъӕуы ӕмӕ уыцы фарстамӕ цӕст дарын хъӕуы ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ мах цӕуӕм. Бакӕсӕм ма, аргъуанмӕ цӕуынц адӕм, сылгоймаг иу ӕгъдауыл, нӕлгоймаг иннӕ ӕгъдауыл. Афтӕмӕй дӕр цӕуынц, зӕгъӕм, мӕзджытмӕ. Мах цӕуын нӕ ирон адӕм уыцы гъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ сӕ куы хӕст кодтой, уӕд мӕ хъуамӕ сӕрыл цы ныккӕнӕм, уый дӕр, худ дӕр, уӕлӕдарӕс дӕр уымӕ гӕсгӕ уа. Нӕ хъӕу кувӕндоны бынмӕ сау уӕлӕдарӕс кӕнын хъӕуы сырхдӕр хорз гӕнӕн ис, фӕлӕ ахӕм хъӕу сыгъдӕгдзинадыл чи дзуры, ахӕм уӕлӕдарӕс кӕнын хъӕуы. Зынгдзӕфхойрагӕй макуы ут ирон адӕм. Зынгдзӕфхойрагӕн йӕ уӕлцъар сыгъд у ӕмӕ уый не мбӕлы афтӕмӕй кувын. Кӕс абон цас дзыллӕтӕ ам. Мӕ уыдон алчидӕр ӕгъдауыл куы рбацӕуид, уӕд куывд уӕлӕмӕ хуыздӕр цӕуид ӕмӕ ахъазгӕнӕг фылдӕр уаиккой. 4 азы дӕргъы не хсӕнадон къорды цы лӕппутӕ архайы, уыдонимӕ Хетӕджы дзуары йӕ бӕрӕгбоны архайӕм, цӕмӕй карз нозтӕй адӕм ма кувой Хуыцаумӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ райдианӕй адӕм нӕ бамбӕрстой, байхъуыстой нӕм. Дзуарлӕгтимӕ дӕр дзырдтам уый тыххӕй. Афтӕ зӕрдиагӕй-иу адӕммӕ бацӕуӕм ӕмӕ сын фӕдзурӕм, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд хъуамӕ кувой, уый. Дзуары бынмӕ адӕймаг куы цӕуа, уӕд хъуамӕ йӕхи бацӕттӕ кӕна. Ӕртӕ боны мархо хъуамӕ адара. Мархо мӕнӕ алы динтӕн куыд дзурынц, уыцы мархо. Нӕ махӕн нӕхицӕн, нӕ рагфыдӕлтӕн, нӕ фыдӕлтӕн ис мархо. Ирон адӕммӕ ис сырх мархо, ирон адӕммӕ и урс мархо. Мӕ мӕнӕн куыд дзурынц, быдираг хойраг йеддӕмӕ хӕрӕн нӕй, нӕ. Мархо куы дарай, уӕд цыхт дӕр хӕрӕн и. Дзидза хӕрӕн дӕр и. Мархо цы у, хъуамӕ адӕймаг йӕхи ссыгъдӕг кӕна. Каркы дзидза ай хъуамӕ ма уа хӕдзары. Сылгоймаджы буары хъӕдмӕ хъуамӕ ма ндзӕва, чъизи дзыхӕй ма дзурай, ӕвзӕр митӕ ма кӕнай. Йӕ уый у мархо. Абон ӕвдӕм бон у, фӕлӕ сабаты зӕрӕй хъуамӕ йӕхи адӕймаг ссыгъдӕг кӕна. Дзуары бынмӕ боцъоджын лӕг никуы цыди, сау чи дары, зындзинад кӕуыл ӕрцыд, уыдон дӕр никуы цыдысты, уыдонӕн не мбӕлы, уый раст нӕу. Дзуарӕн цы мбӕлы лыстӕг, кӕд нал и 15 капеччы, уӕд фондз сом, туман, ӕфсӕйнаг хца, гӕххӕттын хца дзуары бын никуы вӕрдтой. Гӕххӕттын хца-иу ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ растдӕр лыстӕг-иу куы нӕ фаг кодта кусартӕн, уӕд-иу ӕртӕ сомтӕ ӕрӕмбырд кодтой, цӕмӕй кусарт балхӕной. Нана дзуары бынмӕ-иу ӕртӕ дзыхӕттӕ куы рвыста, уӕд-иу къӕбицмӕ бацыди, дуар-иу сыхгӕдта, уырдӕм уӕнгӕ дӕр ничиуал кодта цӕуын, мӕ ничи дӕр нӕдӕр бацыдаид. Мӕ йӕ ком бабаста, цӕмӕй йӕ комы тӕфхӕссӕн ма андзӕва, ӕмӕ-иу цалынмӕ уӕлибӕхтӕ не скодта ӕртӕ дзыхӕтты, ӕмӕ-иу сӕ цалынмӕ дзуары бын арвыста, уӕдмӕ-иу дзургӕ дӕр никӕимӕ кодта. Цӕугӕ дӕр-иу ӕм ничи кодта, фӕрсгӕ. Иу канд уый нӕ уыд, фӕлӕ иуылдӕр зӕронд ус. Мӕнӕ куырыхон зӕронд устӕ чи уыдысты, йӕ уыдон. Зӕххы цъарыл мидӕг иу адӕм и, мӕнӕ мах чи кувӕм растдӕр Дунескӕнӕгмӕ. Махӕн нӕ куывдӕн фесафӕн нӕй, махӕн не гъдӕуттӕ фесафӕн нӕй. Уыдон махӕй аразгӕ не сты, уыдон уӕларвӕй цӕуынц иуылдӕр уыцы хъуыддӕгтӕ, мӕ сӕ ма сафӕм. Уый раст нӕу. Махмӕ хӕлӕг кӕнынц фӕйнӕрдыгӕй, махмӕ цы уый никӕмӕй. Никакие сакральности никӕмӕй, арвы дуар никӕмӕй, фарны къус никӕмӕй хатиаг взаг. Фарны къус та фӕфӕрсынц бирӕтӕ, цы у? Фарны къус и уӕларвы. Уый Нарты къус у. Ӕмӕ дзы рахизырдыгӕй куывдтытӕ цӕуынц, раст куывдтытӕ. Йе рфыдуаг чъизи митӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд та дзы галиуырдыгӕй кӕлын байдайы. Мӕ раздӕр тынг дзаг кодта, фӕлӕ ӕртӕккӕ рахизырдыгӕй дзы гыццыл цӕуы, галиуырдыгӕй кӕлы. Мӕ хус кӕнын куы байдайа, та нӕ сӕфт ӕрцӕуы. Мӕ нӕ хъӕуы уымӕ уадзын. Уӕларвӕй лӕвӕрд кувыны гъдау, уӕларвон цӕрджытимӕ ӕргом бастдзинад. Цы хуызӕн стырдӕр фарн ма хъуамӕ уа лӕвӕрд зӕххон адӕмӕн Хуыцауӕй? Уый ӕмбаргӕйӕ, ирон адӕм дӕр кад кӕнын зыдтой сӕ ӕрвон ӕххуысгӕнджытӕн, лӕггад кодтой сӕ дзуӕрттӕн ӕмӕ сӕ быны рӕстӕй ӕмӕ уӕзданӕй цӕрын фӕрӕзтой. Хистӕр-иу куы куывта, куы-иу фӕдзӕхста табу йӕхицӕн, уӕд-иу мын аудыны нӕ зӕрхъуынты арц сбадтысты. Йӕ уыйбӕрц хъардта лӕгмӕ. Ме ртӕккӕ дӕр кӕстӕртӕ йӕ усы рӕсугъддзинадыл куы ныххӕциккой ӕмӕ афтӕ куы зӕгъиккой, мӕнӕ ай нӕ фыдӕлты кувӕндон у, нӕ фыдӕлты йӕм фӕдзӕхстой сӕхи, ӕххуыс кодта, ахъаз кодта, ӕмӕ табу йӕхицӕн махӕн дӕр баххуыс кӕнӕд, зӕгъгӕ. Ӕз ӕм цалдӕр азы кувӕг лӕг дӕн, ӕмӕ азӕй-азмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны ам ӕгъдау дӕр. Адӕм дӕр абон уынӕм, сӕрбӕттӕнты ӕрбацыдысты, карз нозт нӕ уынӕм иу ран дӕр. Иуылдӕр хуыздӕрыздӕм разынди. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон адӕм зӕрдиагӕй кувын байдыдтой. Ӕмӕ сын Хуыцау дӕр ӕмӕ зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ дӕр хуыз кӕнын байдыдтой ӕмӕ не гъдӕуттӕ дӕр рӕсугъддӕр кӕнын байдыдтой. Абоны бон мӕнӕ нӕ адӕм, нӕ кӕстӕртӕ, нӕ нӕлгоймаг фӕсивӕд фӕдзӕхсӕм, цӕмӕй раст ӕмӕ хайыр хъуыддӕгтыл цӕуой, амондджын хъуыддӕгтыл мӕнӕ фидӕн тыхджындӕр ӕмӕ амондджындӕр уа. Нӕ кувындзинад куы никуы фесафӕм, Дунескӕнӕг нын ахӕм арфӕ ракӕнӕд, абон та кӕй скувӕм, уыдон ӕрцӕуӕнт. Нӕм ме Хуыцау зӕгъгӕ, кӕстӕртӕ ме куыд хъуыса, кӕмтты дӕр ахӕм арфӕ Хуыцаумӕ куыд хъуыса, ахӕм арфӕ Хуыцау саккаг кӕнӕд. Зӕдты ӕмӕ дауджыты хсӕн сӕрмагонд бынат ахсы Лӕгты дзуар. Лӕгты дзуары хонынц ирон адӕмӕй Хуыцаумӕ, Хуыцауӕй ирон адӕммӕ дыууӕрдӕм минӕвар, сӕ сӕрылхӕцӕг, фыдбылызӕй сӕ хъахъхъӕнӕг. Нарты заманӕй абон онг цины дӕр ӕмӕ зыны дӕр семӕ ӕмдзу чи кӕны ӕмӕ сыл чи ауды, ахӕм уӕларвон цӕрӕг. Уымӕ гӕсгӕ нӕм раст кӕсы, ирон адӕм сӕхицӕн гимнӕн куы райсиккой рагон адӕмон зарӕг Лӕгты дзуары тыххӕй. Ехай, Хетӕджы тӕхгӕ нӕргӕ, сызгъӕрин уастырджи. Табу дӕхицӕн. Уастырджи, дӕуӕй курӕм сызгъӕрин Уастырджи. Эй, байрагӕй бӕхгӕнӕг, лӕппуйӕ лӕггӕнӕг Уастырджи. Абу-Дӕхицӕн, эй-хай, нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг Уастырджи, табу дӕхицӕн сызгъӕрин Уастырджи.